Lơ̆m kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi met wa, khŏm dŏ tơ ƀôn sang. Tơlơi pơthâo rai mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai New Free, rĭm hrơi mơtiah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă kơ plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Laih anŭn gah tring Krông Pa kâo. Hmư̆ hing ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ƀu hmâo lĕ, ƀu pơtơi lĕ ƀu hrup ôh Yuan ngă ană Jrai ƀai ta, kơ mơnuih ƀôn sang ta. Đăm lĕ kơ lĕ nao čar anai čar adih, nao ƀơi Sài Gòn, ƀơi Đồng Nai, Bình Phước. Ĕp pla lŏn dăp ngơ ta xã Čư̆ Rơkăm anŭn ăt sem mơ̆n. Sang Nam Sơn, ƀơi sang Nam Sơn anai yơh. Ană Jrai ƀai ta ƀôn lan kơ nao mă bruă. Mă bruă tơlơi rao mơ̆ pla. Laih anŭn kih sang. Ƀơi tĭng sa blan dưm prăk. Anŭn kơ dua blan kơ ka mơ̆ mă ôh. Sô kơ čih mơ̆n, hrơi kơ mă tơlơi wai prăk, mơ̆n prăk ñu, ăt kơ čih mơ̆n. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Tơlơi anai mơi đánh vị nao mơi ƀuh abih bang tơlơi Yuan ngă kơ plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Rơngot hning yơh. Anai abih bang đa ƀing ană Jrai ƀai ta lĕ. Dŏ hrŏm Yuan lĕ đa lĕ mơak mơ̆ đa. Tŏ mơ̆ đa. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă kơ Jrai ƀai ta. Anai ƀing gơ̆ hmâo sô mơ̆ hrŏm bit lĕ djă hrŏm sô, sô čih anŭn tơdah mơ̆n prăk, tơdah mă prăk, tơdah ƀu mă anŭn. Samơ̆ jing dua blan anŭn, tháng 9 tháng 10 kơ ƀu mă ôh, lĕ kơ mă hlâo laih, ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Yuan hlơi sang Nam Sơn. Tơdơi ñu dua čô, mơ̆ ñu sĭ, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă ană Jrai ƀai ta. Jing prăk dua blan čang brơi ôh ñu lĕ. Ñu lĕ brơi laih, mă hlâo laih, ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Pơ dŏ hrŏm ta laih anŭn. Laih anŭn mơ̆ hră mơar đa đô laih čih anŭn. Tơdah mơ̆ tơlơi anŭn, Yuan ngă kơ ană Jrai ƀai ta. Xã Čư̆ Rơkăm hăng sang ñu sat nao hrơi hlâo. Xã Čư̆ Rơkăm anŭn pơtlon anŭn. Ih ƀuh anai sang Nam Sơn, ih ƀuh kơ ƀan čih anai. Mơi đánh vị ƀuh tơdră Yuan ngă kơ ană Jrai ta, kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang, kơ plơi pla ta. Tơlơi anai mơi kơ ƀuh, mơi kơ ruă ai, ruă pran. Anai ƀôn sang ta anai tŭ plơi adih. Ƀuh mơi kơ mơdah đĭ, lĕ mơi kơ thâo. Lĕ mơi kơ ngă ang. Anai thâo ngă ang ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ngă kơ ană Jrai ƀai, ngă kơ ană plơi pla ta. Pơ lĕ mơi ngă ang. Pơ ƀing gơ̆ ngă bruă laih anŭn kih sang laih anŭn. Kih sang rao mơ̆ pla ñu laih anŭn. Lĕ tĭng hrơi tĭng blan anŭn gơ̆. Tơdah mơ̆ prăk ƀu brơi, ih ƀuh yơh. Ngă ang tơ mơ̆ gơ̆ hơi ngă ang tơ. Ih ƀuh yơh, tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ mơtiah mơ̆ gơ̆ thơ. Ƀuh ƀing ngă bruă pơ să an mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh anŭn, ih ngă pơ să anŭn, Yuan ngă kơ ană Jrai ƀai anŭn. Ih ƀuh yơh. Arăng mă lợi dụng mă ƀing ih đơ sĭt đôč. Arăng ka ƀu mă brơi ôh. Kơ tơlơi anŭn. Arăng tŭ juă ƀing ih ka truh ôh. Arăng ngă kơ ƀing ƀôn sang kơ ayŏng plơi, kơ plơi pla. Ngă kơ ƀing đaŏ mơ̆ gơ̆, lĕ mơ̆ gơ̆ đaŏ, lĕ mơ̆ gơ̆ chống đối. Mơi kơ hơi lĕ pơhmâo hăng Yuan mơ̆ gơ̆ lĕ chống đối nhà nước kơ. Pơ ƀing ngă bruă kih sang anŭn, anai Yuan kơ ngă anŭn, ƀu brơi prăk anŭn. Chống đối mơ̆n hă, ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Yuan čang pơdjai ta, čang pơrai ta, čang kơ ană Jrai ƀai ta ngă hlŭn, hlŭn ñu ƀiă ƀiă yơh, ih ƀuh yơh. Ană Jrai ƀai ta anai ƀuh tơ, ƀôn du, ƀôn lan, anai ƀuh. Ƀu hmâo pô sa čô khĭn ôh, huĭ kơ Yuan yơh, ih ƀuh yơh. Tơlơi huĭ anŭn. Huĭ kơ djŏ găl kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ kơ djŏ anŏ hơdră kơ. Ta hơdŏp. Ta pơdjai mơnuih ngă sơkê. Tơdah puăi ƀrưh kơ arăng, puăi luar kơ arăng, tơlơi anŭn ta huĭ. Anai tơlơi ta ngă bruă. Čang kơ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơr. Anai đơi dơ̆ng lĕ nao ƀơi Sài Gòn, nao ƀơi Đồng Nai, ƀơi Bình Phước. Yua ngă bruă kơ ñu. Lu čar kơ angkon dơ̆ng. Ih ƀuh tui Yuan hmâo brơi tơlơi tơm dơ̆ kơ ană Jrai ƀai ta. Hmâo tơlơi Yuan lĕ hmâo tơlơi pap lĕ. Yuan thâo lĕ pap kơ ană Jrai ƀai ta lĕ. Thâo djru brơi tơlơi bruă mă lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai nao kih mă sang ñu, nao rao mă mơ̆ pla ñu, anŭn ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Anŭn mai kơ lĕ. Mă plơi pla kơ ƀôn sang ta kơ anŭn. Tơ lĕ nao ƀơi Bình Phước Đồng Nai dơ̆ng. Anai ƀu wĭt păt jŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn tơ ñu dơ̆ng djă ngă djă nao hră, djă nao sô ñu. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai Yuan ngă mơdĕč mơdĕč kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơi ƀuh dua mơta, mơi đánh vị anai mơ̆ng anai. Mơi ƀuh kâo, mơ̆ng kâo thâo hrơi adih, ih ƀuh yơh. Ih lăng ih dŏ tơlơi, tơm tơlơi kâo mơtiah, tơlơi kâo laĭ. Tơlơi mơi laĭ kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang, Yuan mă thu ƀôn sang, ƀôn sang ngă hmam adih. Ñu mă krư̆, mă phak prăk. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu laĭ. Anŭn, nước Cộng hòa Xã hội Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Hạnh phúc anŭn. Ñu ƀuh đuaĭ abih laih ƀing gơ̆ kơnuk kơna kơ dŏ tơm ta. Arăng ƀuh laih tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta. Arăng dŏ, arăng čang gang ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Ayŏng adơi met wa ta ngă kơnuk Yuan, ngă asâo Yuan anŭn. Puh pơđuaĭ hĭ ƀing čar anai čar adih gơ̆ nao gơ̆ mơgang pơ ta. Arăng sĭ trŭn kơ mơjing brơi kơ ta. Samơ̆ ană Jrai ƀai ta ƀu thâo hluh ôh, ƀu thâo ƀuh ôh. Tơ anai anai ngă. Tơ yơh mơi gơ̆ ƀuh, mơi gơ̆ thâo. Mơ̆ kơ đuaĭ duah đĭ, kwưh đĭ yơh, mơ̆ kơ čang kơ arăng kra, arăng kơ jing brơi. Pơ arăng đuaĭ taih hăng gơmơi kơ laih. Đuaĭ taih hăng anăk plơi pla ta laih, arăng ƀơ̆ng gah pơ ta. Jing mơ̆ kơ đuaĭ duah, mơ̆ kơ rơkâo. Mơ̆ kơ rơkâo anai čang kơ arăng kra, arăng jing brơi. Čang kơ lơnge kơ abih bang mơnuih mơ̆n. Ƀiă lĕ jing sa čô mơnuih ôh čang kơ lơnge. Yua sa čang, sa čô gơmơi kơ ôh. Ƀuh đơ ƀing mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ đa lĕ đĭ, đa mơ̆ kơ dŏ pơ plơi, rŭ dŏ phat dŏng mơ̆ kơ. Lĕ anŭn mơ̆ kơ dŏ hră pơhiăp Ơi Adai, hră thu abih, ƀuh gong mă abih mơ̆n. Hlơi ñu brơi mă nao. Brơi anăk Jrai ƀe ta mơ̆n, mă hrĕ thơi mơ̆n. Ƀing mă hmua čăn mơ̆n, ih lăk kơ anŭn, ih ƀuh yơh. Yuan hĭ tui dua čô đuaĭ tui ƀă. Čô čô brơi. Jrai ta nao lĕ tơ̆ng Jrai ta. Yua ƀơ̆ng gang brơi Yuan ngă anăk Jrai ƀe ta anŭn. Yua ƀing ih trĕt ta anŭn. Ih ƀuh yơh, ƀing ih trĕt ta ƀing ih ôk kơ anŭn. Yua ƀu nao lĕ, lĕ brơi kơ Yuan ngă anăk Jrai ƀe ta anŭn. Ih ƀuh yơh, anăk mă wĭ, tơm brơi kơ lĕ mơ̆n tơm brơi. Ih ngă anŭn. Ih ngă lĕ anŭn ih wĭng. Anŭn ih ñơng, ih ƀuh yơh. Dŏ phe ôn anăk Jrai ƀe ta laih. Rơmô mă pô laih, klah dưi ñu dơ̆ng mơ̆n. Tĕ rŏng an dơ̆ng anăm mơi ƀôn sang ta. Ih ƀuh kơ. Anai tơña ƀôn sang ta dơ̆ng, ayŏng adơi ta dơ̆ng. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ rơkâo, čang kơ ƀôn sang ta ƀuh, kơ tơlơi Yuan ngă. Hơi lăng kơ hơdră Yuan ngă. Hơi lăng kơ hơdră ñu nao. Hơi lăng kơ hơdră ñu mŭt anŭn plơi pla ta. Anai mơ̆ kơ čang kơ ƀôn sang ta hmâo điện thoại. Hơi đăm kơtit ƀai ča, hơi đăm đăng tơlơi mơnam pĕ, hơi đăm đăng tơlơi dih. Hơi mă rup ñu, hơi kuai ƀô̆ mơta ñu, lĕ hơi kuai ƀing giao thông, hơi kuai ƀing kiểm lâm năng ngă ƀôn sang ta nao hmam dih. Lĕ anŭn hơi mĕt tơlơi kơ mơtiah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơtiah đĭ pơthâo. Ayŏng adơi mơ̆ pơ anai, mĕt anai ƀơi arăng. Lĕ anŭn brơi ƀơi čar anai čar dih. Kơ ƀing UN Liên Hợp Quốc. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn kơ gơ̆ hmâo brơi tơlơi triă trŭn, hmâo tơlơi mơkra brơi kơ mơnuih ƀôn sang ta. Yua lĕ ƀing Yuan anai kơ trŭn anai pơ dih, lŏn ala dih, lĕ čang hmâo tơlơi kơ mơjing. Thâo hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pơdjai ta, Yuan anai plư ta, Yuan anai pơrai ta. Yuan anai mă lŏn ala ta. Yua lŏn ala Yuan anŭn, lŏn ala ƀơi Hà Nội dih. Ñu sĭ abih Trung Quốc lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu trŭn lip mơ̆n anai ngă. Ñu trŭn mơ̆n čang phă pơrai ƀing ayŏng adơi met gơ̆ kơnuk kơna ta lĕ anŭn ñu čang dŏ lŏn ala ta anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng tơm brơi tơm dih dơ̆ng anai ngă ngă. Ƀă sa el sai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu sai ngă sang krư̆. Tơ sa el sai mơ̆n đa ñu kơ ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ anŭn sai sang công an. Ih ƀuh yơh. Anai ñu sai mơ̆n. Anai ñu krư̆ tơ anŭn. Ñu krư̆ Yuan ñu tơ. Yuan ñu ngă sơkai krư̆ anŭn gơ̆ ñu mă. Yuan ñu tham ô tham nhũng gơ̆ ñu mă. Ƀing hlŏng kuet čơkă ƀôn sang gơ̆ ñu mă. Gơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh lĕ ƀôn sang ta sô. Tam anai ƀôn lan ta hơdip sui tơnăn laih. Ñu lĕ lŏn nhà nước, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu phă ƀô̆ mơtâo, phă keo mơtâo ta. Ñu lĕ keo tự nhiên. Ih ƀuh. Pơ ta tơ keo tự nhiên ta hơget lĕ ƀu dưi yơh. Ta mơnuih pô lŏn ala ta hơdip sui tơnăn laih. Ñu trŭn anăm rŏh tơm anăm Yuan trŭn anai. Ih mĭn lăng. Ƀơi lŏn ƀu tơčŭ anŭn. Anăk Jrai ƀe ta soh dŏ đưm đă ră hlâo dih. Ñu trŭn anăm rŏh anai lĕ lŏn ala ñu. Ñu anai dŏ pran ñu quản lý ih ƀuh. Ñu anai, ñu hmâo quyền git gai anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai ƀing ƀu tơčŭ ƀôn Mai Hô, ƀôn Tơkhă. Anai ƀuh lĕ put pih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng plư ta mơ̆ng Phú Yên dih, mơ̆ng Yŭ dih, ƀing mơ̆ng Hruai, mơ̆ng dih anŭn. Pô, đe truh ƀơ̆ng anai Yuan plư, pơmŭt ta ƀing anai yơh truh ƀôn Tơkhă anai ƀuh, đột pih, anăk Jrai ƀe ta. Pơmŭt ta ƀing anŭn yơh, anŭn kơ ñu hmâo cơ hội ñu mŭt tŏp, tŏp, tŏp. Ƀing anŭn yơh jing ngă kơnuă kơ ñu, ngă sao kơ ñu. Năm tơm blang lĕ anŭn ñu mă ƀing anai. Ñu brơi ngă mă sa chủ tịch, ngă brơi sa công an. Ñu mơi yơh, anai ƀơi tỉnh, anai ƀơi huyện, ƀơi thủ đô dih, anai pơmŭt. Anai ñu brơi anai kơ brơi tơ čư yơh, ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta anai anŭn. Dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn tơña lĕ. Ñu anŭn đóng thuế đưm đă ră hlâo ñu kơ ƀuh, ñu đóng thuế kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. 14, 20.000 prăk ñu lŏ. Lĕ anŭn 50 ñu lĕ dŏ ƀing anŭn bộ đội, hỗ trợ ƀing bộ đội, ĕp dŏ tơm lơ ƀuh. Tơm hơpuh tỉnh, hơpuh huyện, tơm hơpuh ƀôn, hơpuh xã, tơm hơpuh plơi, ĕp ƀuh. Ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng nghìn ƀơ̆ng tỉ dih ayŏng adơi ƀôn sang. Mă prăk ta anŭn yơh. Ñu mčŭt čar anai, mčŭt čar adih. Ñu mă prăk, ñu phak ƀôn sang anai yơh. Brơi hrơi ngă kơ mơi kơ ƀơi yơh ƀơi Thái anai, ih ƀuh yơh. Ñu pô hrơi lơi. Arăng ƀuh abih yơh, tơlơi Yuan ngă. Yơh mơi anai ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆ kơhnâo ñu ƀuh. Čar ala arăng ƀuh, arăng ĕp tui mơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn. Tơlơi ñu mơnuih tơpă, hă lĕ ƀu tơpă. Djơ̆ hă ƀu djơ̆. Tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi, ană plơi ta. Tơm čô ñu dŏ krư̆, ană ayŏng adơi ƀôn sang ta, arăng thâo abih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ñu lĕ brơi tơlơi ngă, brơi tơlơi mơak. Ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng gơ̆ ƀuh mơ̆ng gơ̆ mơdah, mơ̆ng tơlơi mơ̆ng gơ̆ ƀuh mơ̆ng gơ̆ mơthưr. Mơ̆ng gơ̆ mơthưr anai čang kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Khăp tơ̆ng ta, djru tơ̆ng ta. Đăm či ôh Yuan. Ih ƀuh yơh, hlơi ƀu thâo ƀuh mơ̆ng khing dih. Ih ƀơ̆ng anŭn ƀơ̆ng sŭp pơ sang kuan Yuan. Ih đăm năm kơphê pơ sang kuan Yuan. Yuan ngă tơlơi gơ̆m kơ ih. Ƀrư̆ hơčô, ƀrư̆ hơčô. Ih ƀuh yơh mă tơlôl. Yơh tơlơi ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ kơ ƀing đai đường. Yuan ngă kơ jrao lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀing mă hret, ƀing anŏ mă lĕ, ƀing anŏ mă oanh anŭn. Ƀing anŭn kơ, ƀu lĕ kơ ngă asâo Yuan ƀơi. Ƀing anŭn yơh, ƀing thâo ƀing lŏn ala ta, thâo ƀing pơ̆k sang ta, thâo ƀing anŏ anih anŏng ta dŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo anai ngă. Lĕ ñu lĕ mŭt abih brơi ngă bruă hăng ñu. Lĕ anŭn anai ngă lĕ. Ñu brơi sa čô mơnuih ih jăm kơn ngă. Mŭt pơ anŭn anai ngă, pơdjai abih ƀing thâo lŏn anai ngă. Anăk tơčô ta anŭn yơh či ngă hlŭn kơ ñu. Anăk tơčô ta anŭn yơh anai ñu čang ngă ngă ih ƀuh ñu. Ƀôn sang ta thâo ngă hma ñu ta thu phak prăk. Ƀôn sang ta đĭ dih amăng klŏng lĕ ñu thu. Đa mă hĭ dih tơlơi ƀu hmâo prăk. Đa ƀôn sang sĭ hĭ hma anŭn čŏk mă prăk. Đa sĭ hĭ mơ̆ mă prăk lĕ kơ anŭn thâo čŏk pơ dih. Ih ƀuh yơh Yuan ñu ngă. Tah mơta lăm ta yơh Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ jăm dơi ta. Anai plơi pla ƀôn sang ta hĭ anai ngă. Ƀing tơdet mrâo anai pơ Đồng Nai mơ̆. Tơdet mrâo anai ƀing Phước mơ̆. Đa lui mŏ lui anăk arăng Yuan sĭ đa ƀrăp sơut pơ dih. Lu mơta, tah mơta yơh tŏk mơtô yơh jăm dơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thơ đĭ, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Čang kơ ƀôn sang ta thâo răng. Ƀôn sang ta thâo ĕp dơ̆ng ta. Ƀôn sang ta thâo lăng ană plơi pla ƀôn sang ta thâo tơm lăng. Thâo gum djru dơ̆ng ta, lăng dơ̆ng ta. Đăm hưp ham kơ prăk, yua prăk ñu anai ñu nao pơdjai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Prăk ñu anai nao phă prai lŏn ala ta. Prăk ñu anai ñu nao pơdjai ayŏng adơi met wa khŏm duôn ta. Prăk ñu anai yơh brơi čut pơčao laih anŭn pơdjai ƀing đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh mục sư Khiêm ngă kơ ană ƀing khul, ƀing tơpul, ƀing đaŏ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta đaŏ, sa đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai yơh, ñu pơm tah, pơm čut, pơm čao. Ñu pơm djai ayŏng adơi ta. Pơkrư̆ ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng prăk tơ yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih tơƀuh prăk ôh. Ih hơdip mơdeh hăng lŏn ala ih, ƀu met wa ayŏng adơi ih. Mă mơñai, ih nao ƀôn anai, nao ƀôn adih. Ih čuă ngui ƀu tŭ, ih dah, ih ngă tŭ pơtôl, ngă anŭn hlơi ngă kơ ih. Ƀing hlâo thâo pơjing mơnuih anŭn ta pơnuh mơ̆n anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơnuh kă hrĕ phă ƀăng tơmeh. Pơnuh pơjŏng. Dơ̆ng mơ̆ng đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmŏ ngă sang krư̆ ôh. Tơm ih hơdip mơak mơñai. Ih hơdip đa mơ̆ 70 thŭn, 80 thŭn, 100 thŭn. Yua yă kơ 120 thŭn. Ih ƀuh yơh. Wel kơ ƀơ̆ng, wel kơ ƀe. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai anai ngă, ayŏng adơi ta rai abih. Met wa thâo kơđi tơlơi rai abih. Ngă lăng kơ khua pơ pin e, khua pơ ƀôn. Ruh ƀôn djai abih, Yuan ngă, luang abih, nao pơ rai abih yơh. Tơl anai mơ̆ng kơ ƀuh ayŏng adơi. Mơ̆ng gum thơ ri nao čang ayŏng adơi met wa khŏm duôn ta thâo plih. Ƀu ngă bruă ƀă să, ƀă anŭn ƀing ih thâo mơdơi, ih lĕ anŭn ih thâo lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ih. Ih đăm hưp kơ prăk ih Yuan čŏk čao ih djai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ih ôh. Tơdah rai rơngot kơ ih, hning kơ ih, ană tơčô ih čang lĕ ƀuah jăm kơ ih. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng.